Нахана зулам дарх ларлолаш, мел кӀезиг хӀуманца и далахь. Къаьсттина латта тӀехь нахана зулам дарх ларлолаш. Хьан лулахочун далахь, я кхечун далахь, латта ма къийсалахь цаьрца царний. Метр хилийла иза, цхьа ша хилийла иза, нахаца латта ма къийсалахь. Пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Сахьихь Муслим чу деанчу хьадисехь, АллахӀ Дала неӀалт аьлла, шу къастош йиллина йолу билгало дӀасатоьттуш болчу нахана. Ай, хьан шу къастош йиллина йолу билгало дӀасатоьттуш, шен латта алсам хилийта гӀерташ билгалонаш дӀасатоьттуш болчарна АллахӀ неӀалт аьлла. Ӏабдул-Мухьсин Ахьмад дуьйцу, Риядехь гӀараваьлла дарбан цӀийнехь лор волу. Цхьана дийнахь ша волче а, дарбан цӀийне а цхьа къонах веанера, дага царна бала хьоьгуш ву ша аьлла. Цул тӀаьхьа цунна дарба да а дезна, оха цунна дехха датӀа а дина, цуьнан дагана дарба елира, гӀоле ца хилира цуьнан. ШолгӀа дарба елира оха, гӀоле ца хилира цуьнан. Цул тӀаьхьа и дагахь йолуш йолу цамгар доӀа дехьа елира цуьнан. Дарба лелийра оха, гӀоле ца хилира цуьнан. Цул тӀаьхьа почкаш дехьа елира цуьнан и цамгар. Цул тӀаьхьа желудки, цул тӀаьхьа юьхьашка, кийра мел бу яьржаш яра и цамгар, тхо цецдийлара, тхоьга дан хӀумма а ца хилира цунна. Цул тӀаьхьа цо цомгуш соьга элира, тӀевогӀахьа шена аьлла. Со цунна тӀевахча, улле вахча, шен телефон схьаелла цо соьга элира, хӀокху къонахчунна телефон тухахьа, номер гайтира цо суна. Цул тӀаьхьа цо сайна гайтина номер тӀе цхьа телефон тоьхна, со вистхилира цуьнга, иштта хьенех вара хӀокху дарбан цӀийнехь, хьо шена тӀекхачалуш, чӀогӀа хьал дика а дацара, кхунна тӀевахахьара хьо аьлла, иштта и стаг билгалвелира аса. Цо суна жоп луш элира: «АллахӀ Дала бекхам бойла оцу стагана. АллахӀо дуьнен чохь, эхартахь чӀир эцийла цунах», аьлла. Ас элира: «СубхьаналлахӀ, Делах кхерахь, хӀай къонах, хӀун дина хьуна гӀо? Хьайн динехь зуламан собаре хилахь, ял хир ю хьуна», аьлла. Цо элира: «ВаллахӀи, кхо шо хан ма ю со, АллахӀе цуьнан доӀанаш деш волу, хӀокху дуьнен чуьра везина делахь, и дӀа ма кхалхаве ахь, цуьнан ерриге дегӀан меженаш цомгуш йина хӀаллакваллалц», бохуш. «Хьуна хӀун дина цо?» аьлча, цо соьга элира: «ВаллахӀи, цхьана дийнахь шен лулахочо шеца харцонца, ямартлонца ша кхера а вина латта схьадоккхучу хенахь, и къонах шена теш хӀоттавеана ма вара, шен долуш долу латта шен дац аьлла, харцонца теш хӀоттийна варий, цундела цунна доӀа динера ас», элира цо соьга. Ларлолаш, хӀай нах!